ingkoi thomkep si chupachat ke nangpo. Siang kangmong do tela man hak tu kada khai tu jing ni kan kali kali. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote netum me, chis tame, reng tame, chesong vekpo. Bang ingkoi thomkep si chupachat ke nangpo. Siang kangmong do tela man hak tu kada khai tu jing ni kan kali kali. Cholo, amut pila mang ephu nangkhang bidu. Ap kudu thala meluti. Hala tumi thala ma biya ni sore, speed pa minute lo. Non ke only for Binhum area. Lasi ne non media athengno ta pulo. Welcome. Dak area ke SGB bang kethom do pulo, mohen nang ta pulo. Bang kethom SGB angbong pen, bang hini ke nang anta chikroidunlo pu alam paklang klip pin lang rat atum arjulong marjulong le. Tangte alang kachipaklang chot aphansi itum bang chot ke de. Bang kethom arat SGB pangrum nangpo aphan itum pini ke bang kali ke. Alang ta jongsi press meet along je. Puthak ke neli mena mata manghudet matha un-e. Athema neli alongsi clarification chipi-etlo mati dak neli. Clarification chipi-etlo. Laso aputhak ke Luchinlangso arat atum ke akesung nangphodunde dak probhab puri re. Hala map along theklong ateng pute. Lalo he. Pen neli ahin pen ke main uddesho abang ke dak ke proposed reserve of the Binhum Singhason area pu. 1982 aningkan 24 January si nangka-impose lo, nelitum ke 87 aningkan ke protest lo. 12 joniya bang krehini a-committee seng si rongkep ne do arat. Chelangsi committee senglo Binhum. Neli, non havar arat abang ke laso project asai nangkedengji pu pensi penang an dak kachedon unde arat sitame, kedamtang apor sitame lapu pu hin hin lam chepangjarlo. Lasi pini sitame, pini lethot sitame alanglitum dak nangli hem nanghumrilo lasi. Laso a-project abang nangli ahin pen dengponji ma mate dengponpe ma pusi alanglitum mo pen ta hang taram ponlo lasi. Nangli ahin pensi pi alam si paklar ponji. Rat atum abang nangliphansi choningrilo athe labangso project nangkhangpi ma nangkhangpipe ma pusi pini nangli no vanglo pusi. Alam aputhak ta lason de. Laso alam karjulong pen hedi. Arjulongdet pen aphi neli rong arat don ko-an ma kedo ke hanglap si hadak netum neli hem alongsi chingvailo. Ekrilo. Je project ke itum ke tovar pipi ne development ke kenangsot apot pini arni an tovar ave jar ave apot. Tovar vangpo laso ajoine pensi. Hala tourist atum, tourism atum ta vangpo dak. Pute latum ta tovar selampo, tovar si itum kenangsot apot itum ke lahai ke oppose do nangnelo pusi neli rong arat aphan ta hanglap si ningve si hem chingvailo. Ekrilo. Ta pamhe dak along seme nangli rong arat atum seme do alangtum nangchedon. Lake i, latum ke nang, naso ni beta nangdunde ke. Rolin abang do nangdunde. Tang nangpudunde. Sekhor ke nangdunde so ni, holam thandak. Rong ko-an arat lo halaso ni ve kachingvai na. Neli hem lo netum rongvetlo lake. Binhum. Non ta laso problem ke Binhum ilongvet mati ho. Luchinlangso ta thang aprobhab ta purire. Amet ta purire, ne amet ta lang nong el thek nong. Ante laso project ke Binhum area anvet tong deng, kedengponji pu ma mate Luchinlangso non kopi pulo ante Luchinlangso asor non, neli ta pathao de, chini galu. Ta Luchinlangso ke alongle phelang dapde daji neli ke chini te pulote. Apen lato ke, kene hedi hydro project kali, micro project, micro project. Small project. Lasi nangli ahin pen abang ke chedondunlo. Chedonlo. Te dak longle ko-an si kanahok dopon? Longle abang ke 1395 bighas pu dak dampo. Nangli ahin pen abang ke chedondunlo laso project. Yang ko pensi welcome pula. Oh, nang rong arat aphan tangte lake ante. Oi, damang tha. Lake ante nang rong arat ma Luchinlangso arat lo. Media atum paklang tha lang. Lake Binhum Thonsing Ronghang arong arat lo, alangtum kachedondunde atum lo. Tangte la SGB abang jongsi chedon-etlo rong isi ka bote kumar amun lo. Suar lo atum ta dolang ke. Oh. Chedon. Chethan dak sita, netum rong isi pulang si ningje ver mati. Mo kan thanlo je laso. Neke nangphan nang against le kevang kali pu dei. Nete mo pen ta kecheng pen ta nangthanlo netum nanglong kevang ke. Labangso nangkhang pidun tha pu nangchoningri aphansi kevang pusi. Netum ke mo pen ne mo pen la alam nangpaklanglo mati. Lapen non aphi ne isi a-question nangke-raise thu abang ke. Bidorsing Ronghang lapen te Dhoniram Rongpi alanglitum aning kehang jongjong pen to, labangso project welcome lo pu nangkejongdunlo ma mate nangkebai pen nangkejong, alangtum kekroi ma labang ne nangsi kipu. Oh, tangte mo nang. Kato Binhum arong asor pala Dhoniram Ronghang ke ngi bang kino dak he. Dhoniram Rongpi he. Dhoniram Rongpi ke Binhum arat. Binhum asor. Seta hala bang ke. Jongsi Dhoniram Rongpi jongsi Binhum arat pu chekrong un pote netum ke ante Karbi aphan arjap nolu pheda. Tovar ave, ajar ave. Penang lo. Tovar ke de council aphan do ti ho. Development aphan council aphan do. Council aphan jongsi nangpi un-e pote netum longle chepadoi set pen development nangne. Netum rong kep rong krepho netum chingrumsi lo tovar chehutdetji ku parphang krai netum tovar hutji. Kedamtang ta netum hutbom laso tovar. Kejun alang ne abang tin longchor chiturem netum. Tovar chehutbomsi non ta netum rong chedam longchor. Kali alam nang aja lason ha, dak kedo ani pun alam dak lang alam mati. Laso di memang si itum van dele pulo te. Angko laso hello puni. Laso men chethan nang, men chethan nang, chunri mati nangkhang pidun tha pu. Sita nangli abang jongsi nangkhang pidun thekthe pote. Rat a-sentiment ke nangli longle kedo kali rat alongsi dokok. Rat a-sentiment kethur along nangli adai chen unji ma. Nangli ta un-e pulote lake rat abe nangli dun nangkok inut SGB pulo tangte. Neli amut, oh, adai to un-e pulote nangli labangso project aphan abang ke nangkhang pidun noi pusi nangpulo mati. Pulo, je laso project deng nangne pulo tangte ke itum bikhek ko itum. SGB abang kethom dolo alam ke nanglong pen ave lang mati pu. Halatum press meet chipi pelang ke netum chekroilo pu. Halatum press meet chipi pelang tum theklong ma. Bang ke banghini bang kethom abor SGB do pu nang nangthanlo. Banghini SGB ke chekroidunlo pu nang anta press meet pha phelang. Tangte nang inut pha chot pu aphansi nanglong vang cholo. Halatum ta jongsi press meet chipi te hala along ta dampo netum. Alam nang alam. Non ta alang ege se itum kevang kali mati. Kali, kali. Ado, ito kali. Mane kadokave nangkhang pidun tha pu ajo ini. Ne ta hadak pen ta kedap tani athur thelang ku kro sorang hang dak damang. Ku alam si itum tha dunde hadak ta. Aphrangsi pini ko media korte atum aphan tame choro lo netum ahavar nanghumri apot. Pini netum dak kachingrum abang ke inut SGB amonit kedamtang tarik 4 arni press meet alangli ingnilo labangso power pump storage project abang ke netum totally welcome pusi alangli kachipu. Sitame pini ladak kedo-an arat ke lake netum ke kroi thekthe pu arat angse lo. Lasi alangliphan netum pini kevang ke nangchoningri labangso project nangkhang pidun tha pu. Bonsitame alangli aning komat aphan nong aning kachethe lone, council asor aphan lone, komat aphan lone, alangli aning cherot khutsi bivekji pu. Si alangli ningje khut. Sitame la pini netum dak nangchingrum arat ke lake ingtang kring sodak pen netum chesongji imut chedong parat ivi iphik buset pen sitame netum chesongji lake totally netum ke chekroidun thekthe laso project ke labangso Binhum Salawar Luchinlangso along ke nangbilongle. Kami gaonbura pen pulo Luchinlangso abang ke labangso project abang nangpuri re mate nang kodam parlo ponpe pusi kedam laso sa kilo nangtum. Lake SGB arat aphan kapaluji aphan chot. Luchinlangso ke lake puri veklo. Lana la rat aphan nangpalu abang ke latum puri re pu pen rat atum nangkroidundet ke pen aho vang longlokji mene, a-order longlokji mene pu aphansi alangli kipu chot. Bonsitame netum ephrang kesung aphan netum totally chechini lake Luchinlangso puri vekpo. Lasi netum ke ladak laso area ke totally netum ke chedondunlo. Nangtum media. Ya, he kali live si dam kumarli. Mo nephan case dokok kote nangtum nang-arjap unji ma. Hala chematha tha media atum thang. Tum rong gaonbura pulo chedonlo pulo he, pamo seta nelitum dak Binhum arat abang ke halaso nongve seta neli chetongdunde, neli bongtum chetongdun pusi pusta kachingvai alamthe neli chinidunde kopi tang chingvai lone. Pen neliphan ta nanghanglo voter ID chevanlok nangji, nongve chingvai pulo mane neli ta thoi pen kedam lak amat dunde dak laso nongve. Lapen adunthu isi abang ke chekroidun-etlo pu abang ke ephar abang komane komane chedondunde ta thek seta nelitum ke-ongdung arat ke chedondunde, chedondunde the pi pulo ma la neli mo hetan kadokave rat hengno ta ningje daklo. Binhum arong erong vet jongsi la-an arloso ke-ong ladak rong kep nimarli atum do. Halatum aphan komane engineer, komane amo atum jongsi kopine det pulo tangte Binhum asor aphan sang koi hopo. Lalo pulo tangte nelitum Binhum asor det ke labangso alam charcha koni. Lake adai che nelitum ke. Non het laso jong, non het jong sorkari gaonbura pen alangli ke nanglitum arong ahavar arat along amekar lo, alangli sitame so gaonbura lo. Si alangli pulo Binhum arat pen ke alang along tame penang nangchedondun sitame dolo pu. Nanglitum arong hadak Binhum along nangkachingvai nangkachingsai dolo ma hadak arnisi abang? Labang sir pu neli mo pen thathanlo. Ada hadak nanglitum arong Binhum. Haladak kadokave council asor ta vangve, authority ke asor ta vangve, badum ni ta vangve hadak ke. Authority pen ta forest department ta vangve, lapen revenue department ta vangve, lapen water resource ta vangve, project ditu la company asor ta vangve hadak ke. Majum ni ta vangve pen lang. Kali la SGB abang. SGB abang pamwe ta neli thanlo vanglo chingvailo pusi pusi neli thekdunde. Alam abang ke clarification abang ke lalo neli thekdunde. Te laso aphuthak nanglitum ahin pen pisi pupon? Ladak abang ke neli mohet jong pen ta rat athengno chepaklanglo, rat opinion alongsi neli kadokave ta dolo la, non neli rong anta Binhum arat saidelo anke nelitum abang ke matha ke lasonlo je laso project jongsi dak vandetlo pulote mo arnisi itum future aphan kesung doji. Mo pen neli pubomlo nimarli atum aphan keraiji ke kosonlo. Ilitum to sopinso abang sopinso lo seta nimarli atum aphan kedamtang hala Umrongso along sitame lason thakthak company along. Company atum cholangremdet lapuson dopiklo, lason thakthak kesung dak dopikji. Lasi laso adim abang ke project vandetlo pulotangte hingno adim ke daklo nelitum ke. Lapen lang sitame kopine la micro project lahai kali, pump storage project pena. Pump storage pulotangte 1500 megawatt pulotangte aso kalidet. Neli kachini ateng ke. Non kethek reset atum along ke video le la ato so result lote chiniji pump store pu koso ke diyan ma ke ladak klangdakji. Lalo alam abang nelitum ahin pen ke non neli rong penang an rat dolo, pa kevang sor atum ta penang do lapen dak nelitum ta non ta penang chetonglo lahi. Laso aphuthak abang ke pump storage project abang ke un rang te nelitum SGB aphan ta choningrilo. Labangso project aphan nangke-reject pidunji. Laso kache-withdraw aphan ke alangli tame un rang te labangso project kache-withdraw dunji aphan ba alangli sitame nangcherapdun asonte pusi nelitum choningridunlo Binhum arat ta. Lalo lapen nelitum birta kelongpon ateng pulote nanglitum kedamtang apor sitame council dam pen secretary Chim Taro akehai pen tame nanglitum chingki chethanpon longlo pusi pu hala alangli la secretary akehai pilo nanglitum aphan nangthan pachini. Hadak sitame secretary la Chim Taro akehai sitame nelitum aphan thangnat important nang-en-e. Non neli along Diphu dam rapet atum ta penang an do, dak nelitum sorpate nangdunde neli nuvetlo hala SGB pen banghini nelitum dunlo. Seta hadak nangchilir thurong nelitum aphan. Ho Langchitung kedo te hadak konane Hanjang apam tang ho lahai atum nangthan thurong nelitum aphan. Anke koson mene nelitum rat pen alam thiki chepaklanglo. Nelitum 4 minutes vet apor anta hala abangsi nangpini thurong. Lapen kedamtang apor nelitum council aphan ta memorandum ta pi pajir damlo. Lapen DC Karbi Anglong District Commissioner aphan nelitum pinpur alo pajir damlo labangso apot che-withdraw nangji pu. Un-an ke che-withdraw nangji pusi nelitum labangso memorandum ta pakthom an nelitum pidamlo. DC arideng tame Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai aphan penongsi nelitum pinpur alo DC arideng pitekanglo. Lalo alam abang ke. Nangtum arong kalilo pu, netum arong ta charchong nangverlo, lasi laso charchong nangver. Project ke nangbisi longlelo, kroi masi kroikrelo. Jongsi nangbi chit pulote netum me, thi sitame, reng sitame, chesong vekpo. Ya, he kali live si dam kumarli. Mo nephan case dokok pute nangtum nang-arjap-unji ma. Hala chematha tha media atum than. Live dam ning ba live nangdam pilo. Nangtum media. Penap ta, penap pen masi netum kachesong chengji. Jongsi labangso project nangbi bor-idet pulo tangte neli ke aphong aphong ta puverlo, council asor aphan choningrilo, council nanglitum team Karbi Anglong pen department 26 ne, department 30 ne do dak. Laso department kedo-an vangnoi, dak ahavar arat aphan nangpathi anoi an le nangtum develop laso project dengnon. Jongsi la-an ta nangtum risk en thekthe pute project abang che-withdraw plot noi. Amut pi alam ke lalo. Dak komane arong asor aphan Kekroi abang ali lo kali dam chonglo. Oh, non ke ne nangphan nangpuret pu alam dak liphu ning ta choi nangne. Oh, nang non keklem tang kachomatha tang ateng pulo tangte rong kre dak ar havar ar arong ga gaonbura aphan lang plot si nang kami klem si nang yong tung. Lake ning thi pen la kali lake. SGB abang ke lake official keklemdun nang abang. Rong agang bura pulote lake havar hapat kachelangdun nangji abang. Tangte havar hapat kachelangdun nangji aphan abang aphan jongsi nangli bi aphi bikok pulo tangte. Ne kaningje abang tong chokche ma, mate rong asar tong chokche ma, SGB tong chokche ma, lake rat le sai delo. Neke sorkari. To, tangte pamo alangli SGB akehai pulo. Hadak Binhum arat rong isi atum abangke chedondun laplo pulo he. Lasi halaso kachedondun alamthe abangke isi pen pudam pulo tangte illegal. Athe halaso kachedondun ajo kachingvai ajo kachedondunpo abangke ladak waterfall. Nanglitum ta chiniji waterfall along tourist department, tourist pensi ladak kabonaiji pusi ladak kachongthuilo rat aphan. Apotsi rat atum ke luvoklo amatsi halaso abangke ahokpon puyal he. Lasi kadokave arat atum sitame rong isi atum tame kachedondun ahokpet abangke. Lasi non abangke non la anta nelitum arong saidelo. Apotsi non abangke nelitum abangke kachedondunde. Nelitum ke athemo aphi sungkrungji. Halaso ahut ke kemanghu apotsi nelitum ta chedondundetlo. Sitame non abangke chinilo, non abangke akali le penaklo. Halaso ahut abangke tourist pen pu ajoinesi kadokave rong isi atum ta kachedondun. Alamthe abangke nangphar lephitlo. Lasi non press meet kehang par isi press meet kehang sitame rong asor aphan abangke isi alamlo, pilo Langsun mate waterfall committee seng nang pusi ha rong ke khobor. Sitame hadak birta lo, hadak birta det pen abangke ladak abangke phar lephit. Dak abangke press meet si ingni rong. Lapusonlo. Alang abangke klem abangke. Nangtum arong kalilo pu, netum arong ta charchong nangverlo, lasi laso charchong nangver. Laso tovar ke dam ta thekthe lake, 100% nam lake. Si ladak ke Pusari Bongli di. Tangte laga jongsi bibor det putangte moho sot bangke adai chiana pu lam verlo. Media mo si. Mane Karbi aso jongsi nangkhang bidi lote adai chiana pu kan. Kisungi Karbi lo ko pisa. De Karbi kali. Te nang Karbi lo, nang Karbi lo di do, nang Karbi lo di do. So Karbi kaching mo sudah. Itum amonit mon penang aningkan lo si kithi bak kethom nang acharchong epo. Are kithi bak kethom kevang. Kevang. Akereng bang hini nang acharchong. Chilari yang nilo. Development pulo mati. Development ke sini kami. Laso problem pasong di ke tovar bang nangpo. चाहे जा होने भी से हम लोग को रास्ता चाहिए। Lason thakthaklo laso a-project ke nelitum along ke nangbilongle. Lason ni a-project sitame nelitum aphan ke uthai pivek nangji, nanglitum media bitung aphan sitame nangchoningrilo. Laso dam alang ke hadak ke Lochinlangso area ke nangbi masi nangbilonglelo, lasi nanglitum aphan ta nangchoningrilo, la-ansi neli lam ke ington ingkoklo.